สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน TensorFlow Classification Problem ครั้งที่แล้วเราเห็นว่า TensorFlow Regression Problem และวันนี้เราจะใช้ Data Frame และใช้ TensorFlow เพื่อแก้ไข Classification มีสองอย่างมี0หรือ1 True หรือ False มีหรือไม่มี so เราจะเริ่มกับ importing dataset หลังจากนั้น train test split หลังจากนั้นสั่ง model ของเราครับเรียกว่าเปลี่ยนไปนิดหน่อยผมมองว่าอันนี้ดูชินแล้วครับอันนี้ดู familiar แล้วครับและเปลี่ยนไปนิดเดียวข้างในนี้เพื่อ classification problem และหลังจากนั้นเราทำให้ evaluation ด้วยและอยากแนะนำ callbacks ด้วยครับ so ข้างในนี้เราจะเล่นกับ TensorBoard และเล่นกับวิธีการอื่นเพื่อ overfitting and underfitting. So we're going to concentrate on those few things. So TDEC import pandas as PD, import NumPy as NP, import TensorFlow as TF, import matplotlib.pyplot as PLT, import date time ด้วยครับ so จะใช้ date time วันนี้เพื่อ TensorBoard ของเราและหลังจากนั้น from TensorFlow.keras.models import sequential และ from TensorFlow.keras.model or layers import dense และ dropout คืออะไรครับเราจะใช้ dropout วันนี้และแสดงว่าใช้งานอย่างไรครับและ from TensorFlow.keras.optimizers import Atom และ from sklearn.model selection import train test split from sklearn.metrics import confusion matrix ใช้นี้ได้และ classification report และ from sklearn.preprocessing import min max scaler there we go และจาก datasets ของ sklearn from sklearn.datasets import load breast cancer alright และหลังจากนั้นเราจะ load data และสั่ง data frame so ผมหวังว่าอันนี้ทบทวนจากครั้งที่แล้วจาก scikit-learn so load breast cancer และเราจะเห็นว่าข้อมูลนี้ดูอย่างไรใส่ใน data frame so pd.dataframe และมี data.data และมี columns equals to data.feature underscore names และจะใส่ target ข้างในนี้ด้วยครับ so df target dot or equals to data.target และเห็นว่า df ดูอย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า data frame มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้มีหลาย features มี569 rows และมี31 columns so มีหลาย features ข้างใน columns ของเราครับและมี target สุดท้ายที่นี่และมีข้อมูลที่นี่เพื่อ target so I'm not going to do too much on data exploration ถ้าเกิดว่าเห็นว่าข้อมูลนี้ we can just do a quick df oops we can do a quick df.describe และไม่มีข้อมูลทำความสะอาดข้างในนี้ทั้งหมด column ของเราเป็นเบอร์แล้วครับ so we know we have 569มี mean radius standard deviation min maxes ทั้งหมดที่นี่และมี target ที่นี่ด้วยครับ so we have all of our information here ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า mean perimeter ข้อมูลนั้นได้ครับ so after that we can do a train test split ทำได้ so x equals to df.drop target axis equals to 1 dot values let y equals to df target dot values let train test and split มีข้อมูลที่นี้ copy มีได้ครับ so copy นั้นและ we
ลี่ยนไป test size ถึง30และลบ random state okay so หลังจากนั้นจะมี scale data scale the data scalar equals to min max scalar let x underscore train equals to scalar dot fit let transform let x underscore train x underscore test equals to scalar dot transform ถ้าอยากใช้ standard scalar หรือไม่ใช้ scaling ก็ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ scaling ผมคิดว่า scaling จะช่วยโมเดลของเราเรียนรู้ข้อมูลดีขึ้น so making the values smaller ไม่มี outlier data ที่นี่คือ100อันนี้คือ1,000อันนี้คือน้อยกว่า1 so ถ้าเกิดว่าลบทั้งหมดนี้ or เปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึง0ถึง1ง่ายกว่าเพื่อโมเดลของเราครับ so I like doing scalars because it helps our model จะช่วยโมเดลของเราครับ okay so โมเดลของเรา scale แล้วและ x test ดูอย่างไรดูแบบนี้ครับ so อันนี้คูณ560 or ขอโทษครับ569 times 0.3 so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า length ของนี้ it should be around 150 160 171 cool มี171และ x train should be around 400 so good deal 398 so จะใช้ TensorBoard คืออะไรจริงๆ TensorBoard คือวิธีการเก็บข้อมูลใน1สถานที่ในอนาคตเราจะเปรียบเทียบข้อมูลของเราจะสั่งหลาย test เราจะสั่งโมเดลนี้เราจะสั่งโมเดลนี้เราจะสั่งโมเดลนี้ so เราจะสั่ง3โมเดลข้างใน classification ของเราและอยากเปรียบเทียบทั้ง3โมเดลด้วยกัน so ทำให้นั้นอย่างไรครับสร้างทั้งหมดข้างใน TensorBoard so ผมจะ import callbacks จากนี้ผมลืม import callbacks จากที่นี่ so from TensorFlow .keras .callbacks import whoops why there we go import early stopping le TensorBoard all right cool so ข้างใน TB configuration TB callback เหมือนกัน ES callback จะใช้ lambda function แต่ว่าใช้ TensorBoard และใช้วิธีการอะไรข้างใน TensorBoard มี logged directory คือสำคัญมากมี histogram frequency write graph คือ true และ write images คือ false write steps per second false update frequency คือโดย epoch และ profile batch ไม่มี batches และ embedding frequency ไม่มี embedding metadata none so log directory คือสำคัญมากที่สุดและ copy นี้ได้ครับ so I'm going to copy this และ log directory คือ logs แต่ว่าจริงๆไม่อยากแสดงว่าไม่อยากใส่ข้างใน logs เพราะว่าผมอยากใช้หลาย TensorBoards so ข้างในนี้ผมจะเขียนว่า log directory คือ tf underscore logs slash และ plus ผมอยากเพิ่มสิ่งที่นี้ plus the directory so ผมอยากใส่ใน directory อื่น so plus the name of the experiment name or description of the test we're running description มาจากที่ไหนผมจะแสดงว่าในอนาคต and I want to have an underscore เพราะว่าผมอยากใช้ date time date time now และ str format time และข้างใน string format time I'm going to separate these out so ใช้ slash backslash และ backslash แบบนี้ string format time ใช้วิธีการมี year มี month มี day หลังจากนั้นมี hour minute second okay so เขียนอะไร description มาจากที่ไหนครับ so ข้างในนี้ผมจะใส่ทั้งหมดนี้ข้างใน lambda expression lambda description colon นี้ก็ได้ so we can have lambda description และหลังจากนั้น description มาที่นี้และเราจะ activate function นี้ใช้ tb description so ข้างใน description จะใช้ string name ข้างในนี้ so จะใส่ข้างใน callback และแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ so cool save that จริงๆไม่เรียกตรงนี้แต่ว่า or ไม่
ใช้อย่างตัวนี้จะสั่ง model ทีเด็กและข้างใน model เราจะใช้ tensorboard ข้างใน callback กับ early stopping ด้วยครับ so model underscore 1 equals to sequential และ model underscore 1 dot add ข้างในนี้มี dense layer และข้างใน dense layer จะมี 128 units และมี activation คือ our trusted friend rectified linear unit และใช้ name is first layer or layer 1 dense layer 1 all right เพิ่ม name ทำไมครับ so we're going to have 2 and 3และเราจะเห็นว่า name ใช้อย่างไรในอนาคตใน tensorboard so ใช้ output layer ของเราครับ so ทีนี้เปลี่ยนไป output layer และข้างในนี้ไม่ได้ใช้ spaces ถ้าใช้ spaces จะมีปัญหา so ไม่มี spaces ที่นั้นและมี1 output layer so in our classification problem output layer the activation must be sigmoid sigmoid คืออะไร so if we go to activation functions activation function มี sigmoid function ที่นี้ครับและ sigmoid function ระหว่าง0และ1 or it's a soft step function so this is the function we're going for และข้อมูลของเราระหว่าง0และ1แค่นั้นไม่มี negative 1 to positive 1มีแค่0หรือ1 so it'll go between 0 and 1 and it'll go between 0 and 1 only up here ไม่มี 0 negative 1 to 1 so ทีนี้มีเปลี่ยนไป activation ถึง sigmoid และหลังจากนั้น compilation layer จะเปลี่ยนไปด้วยครับ compilation จะเปลี่ยนไปถึง model underscore 1 dot compile และ optimizer คือ atom และไม่ได้เปลี่ยนไป learning rate คือธรรมดาก็ได้และมี loss value ที่นี้คือ binary cross entropy และผมจะเพิ่มอีกหนึ่ง metrics ที่นี้คือ accuracy so ส่วนมากจะเห็นว่าเราอยาก track accuracy ข้างใน metrics ของเรา so ข้างใน early stopping เราจะเปลี่ยนไปนี้ถึง early stopping และใช้ monitor value ของ accuracy และมี mode ใช้ max accuracy มี patience 10 ครั้งและ verbose equals to 1 และ model dot fit or model underscore 1 history underscore 1 equals to model 1 dot fit และข้างในนี้มี x train y train validation underscore data equals to x test y test และ epochs equals to 250 250และมี callbacks มี2 callbacks มี es early stopping และมี tb และ tb ใช้ model underscore 1 แค่นั้น so this is our description this is our model 1 first model so มี sequential มี3 layer ข้างในนี้ activation คือ rectified linear unit และมีชื่อ dense layer 1 dense layer 2 dense layer 3 ที่นี้มี classification output ที่นี้คือ sigmoid และมี1 output ที่นี้เพราะว่ามีแค่1 output ข้างใน target ของเราครับในอนาคตจะเห็นว่า multi category classification ทำให้อย่างไรครับ and after that มี compilation จะไม่ต้องใช้ไม่มี loss function mean absolute error มี loss function ข้างใน classification คือ binary cross entropy so the language is a little bit different ข้อมูลที่นี้ or ภาษาที่นี้เป็นเปลี่ยนไปนิดหน่อยและเราอยากใช้ early stopping และ monitor accuracy ไม่ต้อง monitor validation loss so เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so let's run this hopefully ไม่มีปัญหา no errors and here we see our loss value and validation loss so ใช้ monitoring early stopping ใช้กับ validation loss ได้แต่คิดว่าดีขึ้นถ้าเกิดว่าใช้ accuracy ที่นี้หรือ validation accuracy ใช้ก็ได้ so we can use either the loss either the validation loss or the validation accuracy either one
so สุดท้ายมี 97.99 and validation accuracy 98.83 that's really high accuracy so เห็นว่า pd.dataframe history underscore one.history dot plot ดูอย่างไรครับ Whoa, that looks pretty awesome. Really good fit between training data lit test data. It's pretty awesome. Both training and testing data fit really high. All right. So ตอนนี้อยากแสดงว่าทำไม or อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่า fit ไม่ดีถ้าเกิดว่าอันนี้ fit train overtraining เราจะแก้ไขปัญหากับ dropouts. So if we have a problem with overtraining our data, the accuracy on the training data is really high. The val accuracy is lower than the accuracy. So is higher than the val accuracy. The val accuracy is lower than the accuracy. The accuracy on the training data is higher than the validation accuracy. We can use dropouts to slow down our model's learning on the training data. Okay, so to prevent overfitting. So prevents overfitting. Let's go with prevent overfitting. So ไม่มีปัญหาข้างใน dataset ของนี้แต่ว่าเราจะเห็นว่า prevent overfitting ใช้อย่างไร and I'm going to grab this whole thing again so copy นี้ได้ครับ and we're going to add in dropout layers ข้างในนี้ได้ครับ so we'll add in a dropout layer model actually before we do that เปลี่ยนไปนี้ถึง model 2 there model underscore 2 dot add dropout และข้างในนี้ dropout มี percentage rate ระหว่าง0ถึง1ส่วนมากจะใช้ 0.5 50% dropout rate และจะเพิ่ม name dropout layer 1 และเพิ่มนี้2ครั้งอีก so this is layer 2 และอีกหนึ่ง layer 3 so นี่คือ dense layer 3 dropout layer 3 และอันนี้คือลบ128 units จากที่นี้ลบถึง46ก่อนไปถึงที่นี้ so what happens is dense layer มี128จะลบถึง64ถึง layer นี้ so input ของ layer 2 dropout will randomly drop 50% based on above before sending to this layer. So the only layer มี layer เล็กมี layer หนึ่งมี128 layer นี้จริงๆจะมี64 layer นี้จะมี64ด้วยครับ so this layer 2 receives only 64 inputs. All other inputs will be 0. Randomly chosen every epoch. All right. So อันนี้จะช้าๆ learning rate ของเราครับ layer 3 this layer จะรับแค่64 inputs หลังจากนั้นทุกlayer อื่นๆจะมี0 so it'll be 0 for all the other inputs so มีแค่ bias value แค่นั้น so that's how dropout works เพราะว่าเราอยากwe want to slow it down เราอยากทำให้ช้าๆกว่าธรรมดาครับ so we want to slow down our learning alright และ dense layer จะรับแค่64 inputs และ 64 inputs ข้างในนี้ไม่มี128 inputs มีแค่64 inputs on our dense layer alright so let's run this and see what happens
History 2. Oh no, I did forget one thing. I knew I forgot something. Model 1. This will be Model 2. Added dropouts. All right, let's rerun this. Model 2. Let me tf logs tini, me model 1 tini, let model 1 tini. Lop ni die. So we can get rid of this particular model, me train le validation. That doesn't matter, we can keep it. So we have this information here, and we're still training pretty high on this one. So it's pretty good. Data frame, le history underscore 2 dot history dot plot. And what do yangไรครับ? And after training, we have a separation in our validation and our loss. So now we are what we call underfitting our data. This is called underfitting. เพราะว่ามี validation accuracy เป็นสูงกว่า training data. So we're going to end up predicting better on our training data or on our testing data than we did our training data. So this is called underfitting. So up here, จริงๆข้างบน, this was our best. So จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนไปนี่เยอะมาก because they're so close to each other. และจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนนั้นแต่ว่าแค่อยากแสดงว่า okay, if we needed to ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับ overfitting ใช้ dropout rate ได้และข้างในสถานการณ์นี้มี underfit หลังจากเราเพิ่ม dropout rate และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป dropout rate or another way to solve overfitting is to reduce the reduce the number of units per layer. Reduce units. Okay, so ใส่ข้างในนี้อีกครั้ง So let's pop in this model again. So we're going to reduce the number of units in this layer. และข้างในนี้ model 3. All right, model 3. และเปลี่ยนไป number of units. Just kept dropout rate. Actually, let's get rid of the dropout rates. Comment out, dropout rate, comment out, dropout rate. และเปลี่ยนไปนี้ถึง 32 เพราะว่ามี32 inputs. So we're just going to change these 3 layers. เปลี่ยนไป3 layer นี้ถึง32และเปลี่ยนไปนี้ถึง model 3 reduced inputs. There we go. So มี history 3 มี accuracy binary constant entropy แต่ว่าจริงๆเราแค่เปลี่ยนไป number of units. So drop it down to 32และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and let this run มี early stopping. So จะหยุดหลังจากไม่มีพัฒนา and it looks like we have the same problem of underfitting. So we are not underfitting our data with the reduction. So pd.dataframe history underscore 3 dot history dot plot จะเห็นว่าดูอย่างไรและ we have underfit our data again. All right, not bad, very close. Loss is just slightly higher than validation. These are so close together, so our model's really predicting this data very well. So let's jump into the predictions. และเห็นว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูก so อาจจะใช้ model 1 model 2 หรือ model 3. So if we look at the evaluations เห็นว่า model underscore 1 dot evaluate x train y train และเห็นว่าดูอย่างไร we have a 98% fit here with a very low loss ถ้าเห็นว่า model 2 evaluation 97.8 และ model 3 ดูอย่างไรครับ model 3 is right around 98.5 98.5. So model 3 เป็นที่ดีที่สุดแต่จริงๆ they're all really good models 98.4 98.24 97.99. So with that อยากทำ evaluation or predictions. So predictions we'll choose model 3 equals to model underscore 3 dot predict x underscore test. Let เห็นว่า prediction underscore 3 ดูอย่างไรครับ
and this will look really weird what ทำไมไม่มีศูนย์และหนึ่งมีข้อมูลดูแบบนี้ทำไมดูแบบนี้ normally we see zeros and ones ข้างใน prediction ของเราถ้าเกิดว่าเห็นว่า y test มีศูนย์และหนึ่งแบบนี้ so we have ones and zeros เพราะว่าอันนี้คือ binary classification well TensorFlow ใช้ confidence values sigmoid function จริงๆ so literally จริงๆควรดูแบบนี้ but y test or train test split does something really nice for us that we get zeros and ones from the end but or sorry scikit-learn does something very nice for us ข้างใน predictions และจะเปลี่ยนไปนี้ถึงศูนย์และหนึ่ง so in here what we can do is do a point 0.5 และ times 1และถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเห็นว่า prediction 3ดูอย่างไรมีศูนย์และหนึ่งที่นี่ครับ so we have all of our values และใช้ข้างใน confusion matrix ได้ครับ so confusion matrix มี y underscore test และมี predictions or ขอโทษครับ prediction underscore 3 และ wow that's a really high accuracy pretty solid และเราจะเห็นว่า classification report และ classification report oh, I always have to use the print function there we go so we're looking very good หลังจาก prediction ของเราครับ almost 100% across the board one mistake that was it so really good classifications ข้างใน model 3 ของเราครับ but let's take a look at เปรียบเทียบทั้ง3ด้วยกันและเห็นว่าทั้ง3ด้วยกันดูอย่างไรครับ so อยากเห็นว่า tensor board so ข้างในนี้ tensor board dev upload logdir tf underscore logs และอยากเพิ่มสิ่งที่อื่น so tf dot slash tf logs และใช้ name ของนี้คือ tensor board และใช้ description classification with some models และใช้ one shot so one shot จะทำให้ทั้งหมดนี้ข้างใน1อันดับและอยากถ้าเกิดว่ามี sensitive data ไม่ upload private or sensitive data ถึงwhy is one shot not specified let me take a look at my documentation TensorFlow dev upload let's copy this instead คิดว่าเขียนถูกแต่อาจจะเขียนไม่ถูกdev upload logdir tf logs yeah I think that's right but apparently not all right maybe I have a typo didn't see it and there we go okay so จำเป็นต้องlogin so ผม login แล้วกับ TensorBoard แต่ว่าถ้าเกิดว่าครั้งแรก login กับ TensorBoard วิ่งนี้ครั้งแรกจะขอว่า do you want to continue uploading of data will be sensitive and in public domain so ถ้าเกิดว่าอยากต่อไปเขียนว่า yes or no หลังจากนั้นจะส่งให้ link ถึง Google account และจำเป็นต้อง copy Google account ของคุณและ copy or Google account link และใส่ข้างในนี้และหลังจากนั้นจะรับ link แบบนี้ so รับ link แบบนี้และไปถึงที่ this is public you can access this link right now และที่นี่มี epoch accuracy และ epoch loss so ทั้งสองที่นี้ครับ so we see our data all together and we see it color coded และมี model 1 model 2 และ model 3 จริงๆผมจะลบ model 1 ที่นี้because we ran that one twice และเห็นว่าที่นี้ we have model 1s and we see we have a model 3 ใช้ epochs มากกว่าอื่นมีแค่34 35และ model 3 ran for 39 epochs okay ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่าแค่ model 3 เดียวกันลบ model 1 model 2 ได้และนี่คือ model 3 ที่นี่ครับ so model 3 ที่นี่reduced inputs ดูอย่างไรข้างใน
accuracy เป็นสูงมาก about 98.7 และถ้าอยาก zoom in zoom ได้ครับและเราเห็นว่าทีนี้ hey this is our data so this should feel very much like Plotly and we can zoom in on this graph และ zoom in บน graph นี้ด้วยครับ so we can zoom in down here and get more accurate numbers for model 3 as well so มี 39 40 epochs ที่นี่มี 40 epochs ที่นี่และมี accuracy คืออะไรและมี loss values คืออะไรข้างหลังถ้าเกิดว่าอยากเปรียบเทียบกับ model 1 เพิ่ม model 1 ที่นี่ได้ครับและเห็นว่าที่นี่ model 1 ที่นี่และ model 1 ไม่มีบนที่นี่แต่ว่า we can zoom out and then we can zoom in and see where model 1 sits with these now interesting maybe you're interested in this maybe you're not interested แต่ว่าจริงๆอันนี้อะไรอันนี้จะเกิดอะไรข้างใน model ของเราครับ so these are all the steps that get taken to calculate what's happening in the model so จริงๆอันนี้โอ้ยไม่เข้าใจเกิดอะไรไม่เป็นไรสำคัญมากที่สุดคือ sequential model ของเราที่นี่ครับ so if I double click our sequential model ที่นี่จะเห็นว่าทำไมเรียกว่า sequential เพราะว่าอันนี้คือ sequence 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 so ไปข้างบนมี dense layer ที่นี่และมี dense layer มี bias มี matrix multiplication หลังจากนั้นไปต่อไปถึง dense layer 2 we have our active rectified linear unit ข้างใน bias output และข้างใน bias output มี reads the variable in และมีข้อมูลที่นี่จะทำให้ calculation และมี matrix multiplication จะเกิดอะไรข้างในนี้ reads in variables ทำให้ matrix multiplication และไปถึง bias step ข้างบนหลังจากนั้นจะไปถึง dense layer 2 หลังจากนั้นไปถึง dense layer 3 หลังจากนั้นไปถึง output layer ของเราครับและข้างใน output layer มีกิจกรรมเหมือนกันครับเพราะว่าเป็น densely connected layer so we can get rid of that and go back up there we are and move out and we can see เกิดอะไรข้างใน gradient tape ของเรามี sequential และมี binary cross entropy ที่นั่นเกิดอะไรข้างใน atom optimizer this is all happening กับข้างใน atom optimizer what I don't understand ไม่เป็นไรจะอธิบายน้อยๆและถ้าเกิดว่าอยากทำ assign add variable operation มีเกิดอะไรข้างในนี้ and this is happening every step of the way over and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  over again so we can zoom in and see what our model looks like แต่ว่าสำคัญมากที่สุดคือ sequential model ของเราที่นี่หลังจากนั้นทุกทีเป็น automatic this is what happens in every model the same exact thing ข้างใน TensorFlow จริงๆอันนี้คือ TensorFlow ข้อมูลมาจากinput ของเราที่นี่และ input ของเรามาที่นี่ input ของเรามาข้างใน sequential และหลังจาก sequential ไปถึง process ของเราที่นี่ครับ alright so หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่ามี tensor boards อะไรข้างใน system ของเรามี tensor board dev list จะเห็นว่ามี list or มี tensors or sorry มี tensor board instances คืออะไรข้างใน Google development environment มีผมมองมี1ข้างในนี้แค่2นี้ so we should just have one hopefully and we have one my first tensor board classification with some models และทีนี้และเริ่มสร้างเมื่อไร updated เมื่อไรและหลังจากนั้นมี runs และ tags and scalars all the info we have here และถ้าเกิดว่า delete tensor board dev delete experimentและ experiment id ที่นี่และลบได้ครับ and then if we take a look at our tensor board dev list อีกครั้งเห็นว่าที่นี่อีก1ครั้ง and deleted experiment ที่นี่ so if we take a look at our dev list again จะเห็นว่าไม่มีอะไรข้างใน dev list no experiments use tensor board dev upload to get started ถ้าจะมาถึงที่นี่อีกครั้งและ refresh ที่นี่ oh no มี error ที่นี่ and experiment not found the experiment ID might be incorrect or the experiment might have been deleted okay แค่นั้นครับ so แค่อยากแสดงว่าสำคัญมากที่สุดข้างในนี้คือเปลี่ยนไป activation function ข้างหลังที่นี้ถึง sigmoid นั่นคือสำคัญมากเปลี่ยนไป loss function ถึง binary cross entropy นั่นคือสำคัญมากถ้าอยากใช้ accuracy หรือ validation accuracy หรือ loss หรือ validation loss แล้วแต่คนครับ
You can even change this to validation loss and try the mode or เปลี่ยนไป mode ถึง min ทำได้ครับ and I personally like early stopping เพราะว่าไม่ต้องวิ่ง250 ครั้งหลังจากนี้10 ครั้งนี้ไม่มีเปลี่ยนไปจะหยุดไม่ต้องรอนานมาก so much faster testing and overfitting underfitting วิธีการเปลี่ยนไปข้อมูลของเรา or model ของเราเพื่อทำให้ output ดีขึ้นข้างในmodel ของเรา how do we prevent overfitting how do we prevent underfitting so how do we get our model to be just right ข้างในสถานการณ์นี้เราโชคดีมากเพราะว่า lucky right away we got the model to fit almost exactly identical right from the very start so really good and หลังจากนั้นใช้ predictions อย่างไรครับข้างใน classification report this is a weird one แต่ว่าเปลี่ยนไป prediction ข้อมูลของเราถึง0และ1หลังจากนั้นวิ่งข้างใน confusion matrix และ classification report ได้ครับ so a few things that are different แต่จริงๆทำให้ได้และเปลี่ยนไป or เปรียบเทียบทั้งหมดข้อมูลของเราข้างใน tensor board ของเราและจำได้ว่าอันนี้คือ public ไม่มี private so ถ้ามี sensitive data ไม่ต้อง upload ข้างใน tensor board download ข้อมูลได้ถึง machine ของเรา so we can download this folder oops we should be able to download the folder or get the folder actually that's a good question maybe there's got to be a way to download it or connect to Google Drive ได้ครับ so we can mount Google Drive และใส่ข้างใน Google Drive ได้ครับหลังจากนั้นdownload ถึง machine ของเราและ load TensorBoard จาก machine ของเราครับ so let's do run TensorBoard locally และ getting started with TensorBoard และทีนี้จะมี load TensorBoard import tf and ทีนี้there we go ข้างในcommand line TensorBoard logger logs fit so pip install TensorBoard และหลังจากนั้นแค่วิ่งไฟล์นี้และวิ่ง logs directory และหลังจากนั้นจะรับข้างใน localhost ของเราและแสดงข้อมูลที่นี่ข้างใน localhost ด้วยครับ alright so with that ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ classification กับ TensorFlow ไม่มีแตกต่างระหว่างregression เยอะมากมีแค่เปลี่ยนไปนิดหน่อยและใช้ model structure อย่างเดียวใช้ model structure เหมือนกัน alright so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody